Kedamtang Chiti niphai 7 arni pen penang an social media along keklang alam ke Chandra Sing Rongpi ahem Biswanath District Balichang Jongthong Kro arong. Chandra Sing Rongpi lake inut Biswanath Karbi Live News Channel CEO amatlo, alangli amethang angjirpi aron aphan kacholangremdetji aphan kabor-i alam ke keklangpon. Bangso alam ke keklang lake apunu ahem Biswanath Sambosti Hanse arong ahem dam pen apunu along chingki chethan dam pen angjirpi aron aphan Biswanath Karbi Live News Channel along nangcharlidunnon lapen un an ke kapathek kepareponji aphan bor-iponpo pu pen inut angjirpi aron mate apunu asopi arta 22 aphan ahem dam pen hang arni damlo. Lapen asopi api apo atum ta mesen jibon lapen nesopi thekredunpo pusi chetoidunlo. Api apo atum chotoidundet pen asopi keklem kedamdun asai thekdunlongsi aning arong rintilo. Bonta penang an arni aphi Chandra Sing Rongpi abang amethang news channel along kacherapdun angjirpi apunu asopi aphan amethang ahem along kacholangremji aphan kabor-i alam ke klangponrok ajok asopi abang api apo aphan chethan damdetlo. Chandra Sing Rongpi kether kehap pensi kacholangremji aphan kabor-ilo. Bonta ahokpet akangsai kelong aphan angjirpi abang api apo aphan chethan damdetlo. Bangso alam ke aputhak penang an Biswanath Karbi arat atum social media along chethangpon pluplo. Labangso alam ke keklangpon lake Biswanath alongri arat atumsi amethang Facebook along pen penang an pachethangponlo. Lapen bangso alam ke aputhak kesung kephovek asopi lapen api apo atum penta Chandra Sing Kro aphan police arideng lamhoi pidamlo. Bonta Chandra Sing Rongpi abang ahokpet kali pu pen lamhoi che-en damdetlo. Bonta kesung kephovek atum keduk kesung pen det ajok police case abang puthot chedan un-edetlo. Bangso ajok pensi kesung keboi kepho asopi lapen api apo atum kesung kephodet alam ke aputhak kapachethangponji aphan bor-i padoponlo. Bangso alam ke keklangrok ajok pensi Chandra Sing Rongpi aphan Biswanath alongri Karbi Lammet Amei kongchunbang arpu penta kedamtang Chiti niphai 10 arni pen ke Biswanath longri Karbi Lammet Amei atum mei padoponsi Chandra Sing Rongpi aphan kongchunbang arpu pen sorponplotlo. Lapen Chandra Sing Rongpi aphan KCS Biswanath longri penta sorponplotlo. Chandra Sing Rongpi aphan KCS, KLA anchot kali, ajat asong along tame Chandra Sing Rongpi aphan dimklong kepekponpedetji aphan Biswanath longri KLA lapen Biswanath alongri Karbi arat atum kachoningri padoponlo. Bangso alam ke keklangrok pen ajoksi Chandra Sing Rongpi sitame amethang kachoklem longvek alam ke keklangrok ajoksi methang ahem lapen methang Biswanath alongri arlo chedo haihedetsi katjuilo. Alangli aphan Karbi aron ateng pen kachingvaiponji aphan ta rong asar amei pen kepha padoponlo. Bonta Chandra Sing Rongpi abang chetongdun haihedet ajok haladak arat atum pen Chandra Sing Rongpi aphan boycott pondetlo. Atheke alangli inut asarmar apiso aso kedotang lapen angjirpi aron aphan kacholangremji aphan kabor-i ajoksi alangli aphan Biswanath alongri along pen boycott pondetlo pusi Biswanath alongri Karbi arat atum pen kesung kephodet api apo atum pen nelitum asai hem along birta nangpalelo. Bangso pen ajoksi Chandra Sing Rongpi aphan ahokpet akangsai kelongji aphan kesung kephodet api apo atum pen Karbi Anglong kedo KNCA, KWJF, KSA, KANA pen chenglok Thangthang asong kedo-an atum ta cherap chetodunvek tha pusi kachoningri padoponlo. Kardom solangdo Karbi Live do-an nanglitum kacharipon abang pu bang pithan neli kardom pajiriklo. Pen ako isi nelitum kesung kepho inang ke jo neli sopi Biswanath Karbi Live along alang Chandra Sing Rongpi neli kasopo je neliphan nangto junot thanponpo pu nelitum aphan nehem abangsi nangkehang ajok nelitum ta neli kasopo kachemathadun thek pethekponte mepo pusi nelitum ta aning kechethe apot chotoidun angbong. Laso oso kachomatha kechokche an adin pen lone ta a-oso nangchethan haihe sitame ne-ik pu amatsi alang kisuman alam ke che-okthip sitame non aphi alang ahem kedam ahut ahem amonit kave aphi laso oso aphan je kachomatha je aron kelang-un nai akamsi alangli alang laso methang langno kamatha lasi laso oso kachepi abor-i pen kevang aphuthak non netum ta laso alam angbong solangdo Karbi do-an atum ta je laso neli sopi aphan nyai mate laso aduk kapavedetji aphan nyai kapelongji aphansi choningrilo. Lasi so Karbi do-an a-osopi ta je la Chandra Singh nahok le dam, nahok le do pusitame majok aso ingjir tame laso logot kachingrai dunji mate kapedundeji aphansi neli kechoningri. Lasi bhobisot sitame la neli sopi ason aron nangno ba amahang kangting nang abangke majok aso ingjir ta phophe dasi keme, lasi nangtum aphan kachoningri. Lasi la Chandra Singh abangphu laso methan nanglo aphan ke Karbi society pen ta adim aklong pekpret si kemeji. Lasi nangtum aphan neli live do-an na so Karbi solangdo do-an aphan ta neli choningrilo. Lasi neli lam ke la-an si nangtum aphan choningrilo. Kardom.